Ciao a tutti, benvenuti in questo nuovo video Oggi siamo in via Bonomea Adesso sto salendo Come vedete c'è un po' di nebbia E oggi farò un bel riding prepotente Come sempre ovviamente Ma soprattutto un bel riding all'inglese Con la nebbia Tutto un po' wet Ho bagnatino Ci vediamo fra pochissimo Sulla mia testa qua Ovviamente mascherina ben capannata Pronti a partire Go Start the music Oh Dio No Muli mi devo mettere i guanti Guarda Gira A dir po' tanto Eh vabbè Può capitare Può capitare Uh Gourmet Musica molly semmo qua basta tu charme l'acqua oh è uvo il semmo qua oh dammi la mia mascarina